رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بلوغ المرام. بسم الله الرحمن الرحيم. O jume ti Alla toxon ŋa, neema yuruwanten tunka, neema kiɲandanan tunka. O jonŋe na deema mure ɲa ta toxon ŋa, no deema ke kitaabe hamen kamma, a do hincu kahumante, a da gollen kamma. الحمد لله. Xanu hincu kahumanten ŋa, kahine xanu hinde darontaxun ŋa. لله. Ken ŋa Alla baane dangani. على نعمه. A neemanun kamma, الظاهرة. Neema bangante, والباطنة. A do neema mugunte. قديما. Neema xase, وحديثا. A do neema joppante, mana no neema kurumba. والصلاة والسلام. Wassalatu, yelle Alla ga na tigandi, ken ɲa ni tiganden ŋa, والسلام. Kisiyen ŋa, على نبيه. Alla nabi ɲimmen kamma, ورسوله. A da xe fare, محمد. Muhammadi ga na toxon ŋa, وآله. A da dunkonu, mana a battano, أتباعه. وصحبه. A do a kapallenmun ŋa, ken ŋa ni soyibanni kannan xaxa, ke be ga da faren ŋari, a tonŋundi tayi a kara lemanankaxun xaxa kamma. Ke ya ni sahaba, an da faren ŋari, an ga ŋalli a xa tunbe silami ɲanan ŋa. An tonŋundi tayi, an kara tonŋunden xaxa kamma. Hari ke be ga yerte da ga sage katta silamaxun ŋa, fo sahanten kamma, su kahumanten ni sahaba ɲa. Amma an ga ŋalli a xa tunbe an ma silamaxu. Walla aha, an silamaxun kamma ŋari, idan an ta xilli sahaba ya. Sahih. الذين. Fare alayhi salatu wassalam, o kutu i ga na i nan kapallenma. Ken ŋa ɲi na xa dalla do me, amma fare an da ga na me ŋari لحظة واحدة. An da nda me ŋari, an ga na ŋara ɲaxen da, an ga ŋalli mu'mina nan har ta bana, an toxo ɲa ni sahaba. Madama ɲaxen ga soxa kamma, xa ga ɲa me kamma, an toxo ɲa ni sahaba. Ken urugintaxoy faren dangani. Idan alihi, a ni kannan xaxay, ken ni a battanu, mana أتباعه. آل النبي هم أتباع ملته من الأعاجم والسودان والعرب. لو لم يكن آله إلا قرابته، صلى المصلي على الطاغي أبي لهب. الذين ساروا. Sahabanu ku be ga tere. في نصرة دينه. A dinan demanden di. سيرا. Terende ya ke be jengani. وعلى أتباعهم. A di i battanon kamma, konu battano, أتباع الآل وأصحاب. Faren soyibanu ku da battano, a do kun battanon kamma. Yani أتباع كل من سبق. Yemme su ga same kun battano kita. Sahe, ku benu ga dangi kun battano, soyibanun battano, ku benu ga da faren killun ŋutu, a do sere su ga da kun batu dagana, ken cu ko humantella noxondi. الذين ورثوا علمهم. Yemmu ku benu i ga di tuwaxun ŋa, i ga da ken xe, mana i ga di tuwaxun ŋutu xeya. والعلماء ورثة الأنبياء. Tuwanon ŋa, i ku ɲa ni annabi ɲimmun xe wuttanon ŋa. O ti ken ni iktibas ɲa Abu Darda hadisan ŋa. Tuwanon ŋa, i ku ɲa ni annabi ɲimmun xe wuttanon ŋa. أكرم بهم وارثا. أكرم صيغة تعجب، باء زائدة، أكرم بهم، kayfiyan da darontaxu ɲa ku dangani, mana kafiyan da ku daro, وارثا. Xe wuttano, ken ŋa ni tuwanon ŋa, وموروثا. A do i ga da ku benu xe ŋutu, ken ŋa ni annabi ɲimmun ŋa. إذن أكرم بهم، i ti bawo ke zaida, أكرم صيغة تعجب، ما أكرمهم. Kayfiyan da ku daro, وارثا, xe wuttano, وموروثا, a di ga da ku benu xe ŋutu. Sahih, xo an ga tini, أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. ما أسمعهم وما أبصرهم. Yere xa ga أكرم بهم. Kayfiyan da darontaxu ɲa ku dangani, ken ɲa ni kayfiyan da ku daro. ما أكرمهم, kayfiyan da ku daro. وارثا, konu xe wuttano, وموروثا, a di ga da ku benu xe ŋutu. An ta tini أكرم darontaxu ɲa بهم ti ya de, la, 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 an ta konni kundu. Kayfe ɲa ni, kayfe an da ku daro, xewutano a di ga ra ku benu xe ŋutu, kayfe an da ku gurupunu hilli daro. Sahe, ko an ga tini ho nta daranta ku kunŋa tanni. Idan kayfe an da ku daro. أما بعد. Lenki darsu kurumban koni, amma ke dange halle, amma ba'd, o da sharhu dingira gabe ya. فهذا مختصر. Abul Fadl a ti fa hada, kebe hay kene ke ya, idan kore na kata kannan kaxay. Gella ga na ɲi kitaben ga dabari nan duguta, a ga ri muqaddiman dabari, ken biren ŋa hay kore ne katta ho a hibe ga no ŋa. A ga na ɲi kitaben ŋa ma dabari hana kore ti honɲe hube ga haqirendi, idan fa hada ke a ɲaana ken ŋa. Sahih. Gella ga na ɲi kitaben ga dabari a kore katta kitabe ke. Kitaben ŋa ma dabari kebe ga haqirendi a kore katta ken ɲi. Kebe hay kene ke ya. Mukhtasarun, mukhtasarun ni kanna ŋa alladhi qalla lafzuhu wa kathura ma'nahu. Ho kebe digamun ga loxo n xase ho ŋa gabo, i wa tini ke a danŋa ni mukhtasar. Kebe hay kene ke yi, ke ni ho deppe a yi. يشتمل. A ga ka humande ɲaana, a ga ti mukhtasar, haqiqa mukhtasar ɲaana Bulughul Marami ya. Warna ŋa ŋalla anta sanadun putunu rini moxo siri. An ga ŋalla matinun xaxa, ma matinun xaxa gabondi. Shahidun ga dingira bane be ta wa ken ɲa wutu. A ga na ɲi matinu li riwaya dantanto di, kebe ga bangande ɲaana lesli ŋa ni kebe ta xo santaxana ke ɲa wutu a na kuttun toxono. Idan a da ikhtisaru ɲa sanadun banŋen ŋa, na ikhtisaru ɲa matinun xaxa banŋen ŋa. Kebe ha kene ke, ke ni ho deppe, o ga na ti ho deppe, mana kebe digamun ga loxa mana ŋa gabo, yashtamilu de. A ga ka humande ɲaana. على أصول الأدلة. Usul jamu asl. Al adilla jamu dalil. Dalilu lesilunun kamma. Ke ni ho deppe a yi, a wa ka humande ɲaana dalilu lesilunun ɲa kamma. Dalil, taban, ho honda minna ŋa na ɲaana ke dina di ma dalilen na ɲa maxa. Ke kitabe be hay kene ke yi, dalilu lesilunu ŋa ni hubenu ya, a wa ka humande ɲaana kun kamma. Nxa a ti kan lesilunu. O n daga xaraŋana. الحديثية. Alhadisiyya, ku benu ga ni hadisa gankon ŋa, nisbatun lil hadith. Ku benu ga ni hadis gankon ŋa, ihtirazan min al adillati al qur'aniyya. Du tangande ya, gelli dalilu ŋa ku benu ga ni Qur'ana ganke ŋa, warna anta Qur'ana dalile konne. A na kannan xaxa dallen konne, hadisanun dalilu. Hadisanun do Qur'ana ŋa, tuwano ŋa taxandini hillo ay. Hono a di kunni usulunu ɲa yi, hono xa di kunni furu'unu ɲa yi, wa baka usulunu ko a di. Sahih. Masalan, Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها. Idan kebe hakene ke, ke halle silin ɲa yi xanjonnen di. Ke Qur'ana ŋa ya halle silin ɲuga xanjonnen di. Warni xanjondun ni hillo ay. Dunan xanjonde a do laxaran xanjonde. Dunan xanjonde ŋa taxandini hilloyi, ho tiganta do ho bexunte. Laxaran xanjonde, to ano ɲugora taxandi katta 11. Idan ke aya be hakene Suratu Nisa yi di, insha Allah, kumbana Allah ga darsungan xawa kiɲe. Lesli ɲa hay, duna dun xanjonde lesli ɲa hay kene. An ga xanjonde be ɲaana dina, duna di. Sahih. A xo xa ga di, sere be ga na muhawala ndabari, nan tanga hi go, hi bure dabarini. Na hi bure ndabari, na pala ndabari. Ho ga ni pala bure, a su dalilen ŋutu min na xa ga. Yahudi anu ŋa da ta, wandali ŋa nan nati Bani Israila ga da tanginde ɲa sibitin kota. Nan daga gorun tugu, jalanun tugu, alhadin kota ga di hutu baka. Idan ho ga ni pala bure an ga dabari na su lesilin baka ke a di. Ho xa ga ni pala bure, sere ŋa dabarini ya, a su ka humanten lesilin baka minna a baka yere ya. A xo pala siren xa ga baka dingiran ta nay, na sibi, dimanche kota duguti ken na ma diga men gilonde. Idan ke kitabe be ha kene ke, hadisanu benu ga ni lesilinu ŋa na kuɲartini kitabe ke di. Warni furu'inu ɲa ga na ri, anta waseneti a manna daga lesli ɲa mundu. Furu'i lanta leslin place ŋutu ɲa moxo susu di. Amma lesli ɲa ra wa i me place ŋutu na furu'in xa ga place ŋutu. Furu' ni kan nan xaxe mana ginge. Hadisanu benu sage nga ɲana kata i ga ni dalilu nga lesilin ni kuɲe. Kitun cu baka kuɲa noxondi ke kitabe a ka humande ɲana kuɲa kamma. Yashtamilu a ka humandini ala usulil adilla, dalilu lesilunun kamma, alhadithiyya, kubenu gani haditha gankeya. Lil ahkami shar'iyya, sariyan kitun dangani. Ahkami jamu hukum, sariyan kitun dangani. Sariyan kitun xaxa, i wa taxandantanto. Ho hana alhalal, ken ni halali. Hillandi ken ni alharam, harame. Sikkandi ken ni alwajib, wajibi. Naxatandi ken ni maniya almandub, walla ndal ngandannati almustahab, ho xanunte. Karagandindi kan nan xaxayi almakruh, ho xoninte. Watun ko da ahkamu taklifiyyati shar'iyya. Idan a ti lil ahkami shar'iyya, sariyan kitun dangani. An ga na hibe gani harame nga, harame kelle silinga daga na wute hadisanu benu ya, ke kitabe a kuɲartin. Hibe gani wajibi nga, wajibi kelle silinga daga na wuti nukube, ke hadisa wa kuɲartin. Kebe dagante ngani, a daga kelle silinga wuti nukube, ke kitabe wa ke ɲartini. Kebe gani ho xanunte ɲa xanu kelle silinga wuti nukube, ke kitabe wa ke ɲartini. Kebe gani xoni hiɲa, a xonna, a xona ke ga wuti dingira be, ke hadisa wa kuɲa, ke kitabe wa kuɲa kapame dalile ya. Idan lesulunu, kitabe kena lesulunu ɲartini, furu'inun xaxa nga to a xore kita kun noxonde. Amma an palle na ke kitabe xara lesulin xibare nga, a xoyi an da silahanda xore kita ken noxonde. Ken ɲa na ti kitabe ke a ka humande ɲana mani xaxa kamma, dalilu lesulunu ɲa kamma kubenu gani hadisan konga. Sahih, mani dangani sariyan kitun dangani. Sahih. حررته. Abul Fadil a ti i da kitabe ke i da xalasindi. Tahrir shay mana takhlisuhu. I da kitabe ke i da xalasindi. Xalasinde, xalasinde ya. Kebe timmanten ga ni. Idan kitabe ke i da xalasindi, xalasinde ya kebe timmanten ga ni. Xalasinde ke ni kan nan xaxa ya. I daga lesulunun ga bakka kitabu benu di ga ku benu xilli nanti almutun. Koy Musnadul Imam Ahmadunu. Ko Aljami'ul Imam Bukhari xalle. Imam Muslim, Muslim bin Hajjaji kitabe. Abu Dawudunu, Ibn Majahanu, Nasa'inu, Ibn Majahanu, Bayhaqinu, Daraqutni dagana, tugen ga ɲana ku benu kamma, Muwattanu, i daga kitabe ke i da xalasindi bakka kuɲan. A xoyi i da kuɲa hay, i ga di hay biranbe, i da hay lesulunun bakka minna xaxa, lesulunun ga bakka noxunu benu i da kun ŋutu bakki noxondi. Furu'inu a do tampen ga ku benu di i da kun toxono ŋa, lesulunu ku benu ŋa ni i da kun kahuma me ke kitabe noxondi. Idan harartuhu, an ga haw ŋalli nda ɲoxo ɲoxo, nda sugandi, nda ɲa kundu, a ho depenni ke yi, i da xalasindi. A xalasinden ni kan nan ŋa mana i da sugandi na wutu bakki noxondi. Sahih. Harartuhu, nda xalasindi, tahrira, xalasinde ya, baligha, xalasinde kebe, a xenparankiɲanten ga ni mana, a timmanten ga ni. ليصير من. ليصير من، ولكن sado ga dagana. Bulugh al-Maram. An nan xawana kan nan mundadi. A ga ti, فهذا مختصر يشتمل على أصول الأدلة الأحكام الشرعية. Sasa haygara kitabe ke so a ko nan dangani haqarante gananga. Dalilu, kitun dalilu lesilunu kitabe kena kunya koni, digande peya. Kitu, mana andal nganda, sariyan kitun dalilunu lesilunu kitabe keda kunya ka huma me. Sahih? A hatajini xarlemma nere hami. Ho hana, soninkan xannendi. Sariya, nkitu, ndalilu, lesilunu, kunaxati, kitabe keda kuwa ka huma me. Ho hana gati sariyan kitu. Ke da koy maxa lo a mundu hadisa ke noxon di, ke kitabe noxon di, Bulughul Maram maxa lo a munda di. Sariya ɲaana di. A ga ti sariyan kitu maxa xa debe ladan munda da nta di. A ga ti sariyan kitu nke jikkun ni ke ya, n daga moxon ni ke ya, maxa ke munda di. Amma sariya ɲa ga na ke munda di. Sahih. Idan a ga ti sariya, ho ga ni sariya ntana ɲa, an ke n jukkun da, an debe n jukkun do, o jamane lo an do, jamane ndan ke ni ke ya, ni ke ya, ni ke ya, ken cunta di, sariyan kitu n baane ya na di. Sariya n baane ya na di. A ga ti sariya, a ga ti kitu, mama tanda kitu, an na tu nanti kitu n baane xa na ke kitabe di. Wallahi, maxa tafsiru mundu ke kitabe di. An ta Qur'ana tafsir nanda. Sahih, hillandi maxa balaga mundu ke kitabe di. Maxa mantaka mundu ke kitabe di. Maxa nahawu mundu ke kitabe di. Maxa sarfu mundu ke kitabe di. Maxa dogotoraxu mundu ke kitabe di. Maxa masande xa mundu ke kitabe di. Sahih, kitu kuɲa mundu ke kitabe di. A ga ti dalilu, ke da koy kebe ga ni furu'inu ŋa, boloma faranu mana kittu kittu maxa daga kun mundu. A ga ti dalilu yere o hana sadinga kinye usul ke ya. A ga ti dalilu ke da koy nanti dalilu ɲaana kitabe ke di. Kube dalilu benu ga bugu hadisan noxon di. Idan sasa maxa bidiyan dalilen munda di. A ga ti dalilu xa di maxa yonkillunŋu munda di xa di. A ga ti dalilu xa xa di maxa surofen kitu munda di. Dalilu benu ga bugu hadisan noxon di kuɲaana ke kitabe noxon di. A ga ti lesilinu idan furu'inun xa buga di. Ku digamu na xati be hakene kan ŋa na ku hame an da kitabe ke tu. Sariya, nkitu, ndalilunu, lesilunu ke kitabe la kuɲa ka hame. Ala usuli al adillati al ahkami shar'iyya. Kuna xati ayin. Al usulu al adillatu al ahkamu al shar'iyya. An ga ra kuna xati hamita, a xo an da takki xore kita kitabe ke da. Nxa ŋa ma ke ya hami, i nda Qur'ana ŋa ye go tafsirun ka, an ga tini sigi n daga Bulughul Marami pay ma an ŋa la di. An ŋa ŋuɲa nan ta ŋa la noxon di. Saye, kitu, sariyan kitu ɲaana yere. Maxa luwa mundu, maxa hotana munda di sariyan kitu ndalilunu lesilunu kuwane yere. A xo jagandi xore ga na maxa xa tuwanon ti kundu, tuwanon ti kundu, maxa ken xa mundu yere. A na dalilunu lesilunu mbane a kapame. Sahe, jagandi xore ke ti kundu, ke ti kundu, ke ti kundu, maxa mundu yere. Idan, ken palle, a da, i nuxudun kullaxun ko a ti harartuhu, i da kitabe ke, i da xalasindi, tahrira xalasinde ya, baliga, ke be timmante ga ni. Sahe, خلصه تخليصا بالغا من أمهات الكتب وأصول الحديث. Sahe, wa hakada ay gonun ti xa ga di, awa gella a xalasinde ke yogo xa ga di, hadisa ke, ama hadisa suro babu su di, tuwano ŋa tini ke babu nta xawa yere. A ga da hadisa suro babu be ra, an ŋa ɲi na do yere nan xawa. A ga da hadisa be ro nuxu be xa, an ŋa ɲi na do non nan xawa. Allahumma sere an dabare ɲaana ga ɲoɲa lagaranun xune ya kitta di. Ken nan toxono ay meni Shafi'i ɲa, Abul Fadl xoni, Shafi'i ɲa ni. Amma ke kitabe be hakene ka da dabari madhabin cuwa kamma. Anta Shafi madhabin kamma, anta Maliki madhabin kamma, anta Hanafi madhabin kamma, anta Ahmad Hanbali xa madhabin kamma. Shafi gan keranterni yabo, a kaman ni Shafi gan ke ɲo ko a xalleni, Allah nta ken koni. Maliki ran keranterni, a ho ko anda duna hati key, ken digamen tono. Hanafi gan keranterni o ko a do ken xawa, ken digamen ta de. Hanbalin keranterni nanta sun xawa na ke a toxo maxa, madhabin cuka humante a dabara su a kamma. Ama sembe madhabi do madhabi duranga. Sahe, idan kitabin na hanta xore ani ke kitabe ya. Amma hame ɲa loxa. A xaranŋanan nan gaba, amma hamanan nan loxa. Aha, a ti da xalasindi maniya. ليصير من يحفظه. Liyasira, kudo a na lagari man yemme ŋa, andali ŋa nannati liyasira man, kudo yemme na lagari, yahfazuhu, yemme be ga Bulughul Marami ke a ga tangana, min bayni aqranihi, i me lemmun me naxane, jamu qirni, وهو الزميل والصاحب. Idan zamil, aqrani ni kannan xaxay mana an mellemmu. I ra xalasindu kundu na dabari na moxon curondu kundu yamaniya. Kudo yemmen na lagari yemme be ga kitabe ke tangana i mellemmun do me na xane. Nabiga hirindanaya. Nabaga ani kannan xay watini nabaga nifaqu fihim. إذا ظهر النفاق فيهم. صحيح. النبغ الإظهار. Nabugu ni kannan xaxay bange. Nafaxaxu ŋa na bange soro be ni watini nabaga nifaqu fihim. Aisha radiyallahu anha wa ardaha. A gi haba maxan kutunu, tengana Abu Bakrin ya Siddiq radiyallahu anhu wa rahima. Aisha ga maxan kutunu a ti, غاب نبغ النفاق والردة. Nafaxaxun do yertediyen ŋa, a ga ɲi bangene noqu be, a da ken ŋa, a da a yanqandi na huxundi na tunundi pew. Saye, mana نقصه وهلكه وبطله. Nafaxaxun do yertediyen ŋa bangene noqu be Abu Bakri, a da bangen ŋa, a da ken falaki na huxundi na bonondi bakkanon ŋa. Warni ga ɲerte faren faten palle, Arabu ɲugonti kun taxa jakkan bugandi na ɲeme, kun ɲa bugandi faren ŋa n taxa no, in taxa bugandi. Idan, i watini seren da Zanubuxin, Zanubuxin ni kannan xaxayi, an da ɲa ذو علو, wurgintaxu dunke, وارتفاع وشرف على غيره, i watini Zanubux. Sere be an da ga ni mellen banu ay, sawani undi, walla an haxa ni mellen muy xaranŋe ɲa di. An ga sere la ɲa na tan cebe sina, an ke ŋunna tan pille sina, a ga ɲa na mellen muy xaranŋen di. Xaranŋe mellen maxun ni droit. A ga nda ɲa mellen bane ay, a ken da Bulughul Maram a ra durusi, an ke ma durusi, a ga yeti mellen muy xadi. A dan piri. An da mellen me su ga ɲoro. Bulughul Maram a ken da durusi, sasa mellen me heti xadi. Awan kane. Na sabu ɲamaniya, ho ho a ga ni hadisan dalilu leslinun ŋa, an ga ɲini kuɲugonu durusinten ŋa maxa. To anon cu gemari, tangana Bulughul Maram, an ga na xarana tu, walla an ga na durusi xerexere ya, an ga na kitabe su tu, fexun kitabe nan ŋa, hadisan kitabe nan ŋa, an ta ɲana mu key adi. An ga ro babu su da, an ga n daga moxon tunu babu ke di. Babu su n taxa no, an ga ti ni mu ke ɲa yere. Ke illa saminu kunda, abadan. A tajin honu ɲugonu xone xaran moxon ni moxon ko ya ŋa. Nxa an ga ra ke kitabe durusi, amma an ga ra hamiya, fexun kitabe ŋa xoro xoro, hadisan kitabe ŋa xoro xoro. An ga na wutu na la noxon di kite ɲa ga ni, an ga n daga moxon tuna de. Mati kite ga hede. Amma kiten xone a ga ni, kiten babu ɲana ga ɲaxambe o ɲaxambe, an ga na ke kitabe xarana hami, i tan peti hinkinta noxon di. Sahe, an ɲa xolla lampunu tan pahamen moxon da Bulughul Marami ndangana, xa hinkinte ken petanga. O ko xa soronga bonga xarne, wa xaranŋundini, i menu nta moxo tudi. Ken da kitabu gumen ga da kebe ko a ma ɲaŋi, i ma hami, ma ke a he. Warna ti da ɲa kundo hube ga na durusi, a na ɲa hirindana ŋi melle mundo me na xane. An ken da xara, an ɲimme a xaranŋundini, an melle muncu an kane. Mane xaran moxoni. Idan ko an ga gonu ŋalla, i wa taxuni, i wa kitabe ke xaranŋundini, muqaddima ke inta tu, nke me da ke ŋari ɲaxendi. A ti muqaddima ke tindangi ke ŋa na hante, janka tuwa. Kitabe ke muqaddima. Nke me da kama ŋari ɲaxendi. Idan nabiga ani kiyay. On daga. ويستعين به الطالب. Idan hillandin pay. I da kitabe ke xalasindi kudo sere be ga durusini ken na ɲa hirindani i melle mundo me na xane. ويستعين به, nda kitabe ke xalasindi xadi kudo, a na du dema tay, ken ɲa na a na dema mure ɲa tay. Kudo a na dema mure ɲa ti kitabe ke ya, الطالب, xarlemma ŋa, المبتدئ, kebe ga ni joppandane tuwaxu mure ndangan. Nda kitabe ke xalasindu kundu, kudo kebe ga ni tuwaxu murana ŋa, kebe ga ni joppandana ŋa, tuwaxu gabe ga nta maxa, a ken na dema mure ɲa ti kitabe ke. Mana a na du dema ti kitabe ke ya. Misale da an ke ŋa na ta Allah salijin kitu ɲa wutu. I ga na Sahih al-Bukhari wara ŋura ŋa la samin. Sahih Muslim kundu ŋa tana kundu ŋa. Amma i nda Bulughul Marami ŋara ŋure, an na ŋari, an na xo sankille ŋara, a na ɲi tampentanga. A ga xanni mubtadi ɲa joppanda na ɲananga. Idan i da xalasundi sabu hillandi, kudo joppanda nan xa xana du dema tay. Idan o hay du demandi haxati ɲe, sere suttu a xo gabe ganta maxa, an du doxoto an na batar ke kitabe darsununga. Warni du demande ɲananda kiti gabe adi, a wi kon nan dangani. Sahe, sikkande. ولا يستغني عنه. Hafiz bin Hajar, a ti ولا يستغني. I ga ra ke ko nanti kudo joppanda nan na du dema tay. A ti nxa an ta karini عنه baka Bulughul Marami ke maxa. الراغب، xannananga kitun dangani, tuwaxun dangani, المنتهي, kebe gani xemparanki ɲananga. Sere be xa ga da tuwaxun gaben kita, sere nta tuwaxun ɲamana, mais sere be xa ga da tuwaxun gaben kita, an ga xannan na tuwaxun ɲa tu, an ga xannan na kitu ɲa tu, ken xaranta karna. Idan joppandano ŋa du demana ti ke kitabe ya, ku benu tuwaxu xoren xa gi maxa xadi, i ga xanna na kitun tu, na dalilun tu, na tonŋun ŋari a xati su, kun xaranta karna. Wallahi, Samat Cheikh bin Baz rahimahullah, ke go be a ga do sondomun paga kitun doxoyenŋa. Ya Rabbi, arna tuga silaminu dangani xeeriya. Sere sunta ke go xonni maganta bidiyangume. Samat Cheikh bin Baz xoni. I da hilla a xar lemmunti ta dar summay kutina maxa. Ke xoni Bulughul Maram. Hota ta ga da ta'liq haqqe be ɲa kamma ŋa na tanga jata kiɲe tan naxateya. Daga ta'liq ɲana kamma. I ti duran paxati ɲa maxa i ga Bulughul Maramin xarana kamma. Amay karna di. A ti na Bulughul Maramin xari kamma. Amma o ku yigonu maxa, an ga ɲa, an ga xara degré yogo di, ku kitabun taxa wa ŋalla maxa. Mi ga konni nanti dingira ɲugoy ɲa mundana ke kitabe xara. Ti hoti inda xara su i ken, inda xara ŋa ɲa su i ken tarni, in tarna terinka. La ɲini tonŋu ŋa maxa, warni xaramoxo bana ne kan, xaramoxo ɲimmen ta to diga maran ken terinkandana. La ɲini ke moxo ani. Ma ke a he. A ga na ɲi ken ɲa moxo ay tonŋu ŋa maxa. Amma a ga na ɲi ken ga he xaramoxo be ga xaranŋunde na ga tuwa. An tuwaxu ŋa xoro xoro, Hafiz bin Hajar te, ولا يستغني عنه الراغب. Xannana nta karni baka Bulughul Marami maxa, المنتهي, kebe ga ni xemparan kiɲana ŋa tuwaxunde, a ra nta karni baka maxa. Idan an ken xatan kare, an ken tarna darsunŋa. Idan lenjuru wanŋa, an lenjuru wanŋa. Sahe. Idan ke kitabe be hay kene key, ay wa hay kene key. I da xalasindi ti ke sabunŋa. Kasa o haruna di, ku be ga na lahina durusi, wallahi, an ga durusunu honne honne do batte daga na kundu. Saga kan palla ma gabo. Aw jinen don kamon tummi aman ken honne ya. Ku be ga na lahi. I kitabu sikkana ke babu di. Ho hana Umdatul Ahkam. Sahih lil Maqdisi. Umdatul Ahkam. Hillandinni kannan xaxay Bulughul Maram. Sikkandinni kannan xaxay Muntakal Akhbar lil Majid Abul Barakat. Ku kitabu sikki be hay kene ke sere be ga na kutu ni hami, alhamdulillah, an da sila, an da xore kita kitendi. An nan xawanni ɲa tartibu ŋa kunna, jonŋo Umdatul Ahkam ya, ken palle Bulughul Maram, ken palle Muntakal Akhbar. Idan, on daga hakati ke moxon da. وقد بينت عقب كل حديث. Ken palle a harno istilahundi, اصطلاحات لابن حجر في بلوغ المرام. A harno i daga killendi, i ga gollini kitabe ke daga na moxon be, a ha konni. An ga na yere hami kitabe ken taxalla samin. وقد بينت, haqiqan ken bangandi, عقب كل حديث, hadise be su halle, ken ɲa na lagarenŋa. من أخرجه. I da bangande ɲa yemme be ga da bangandi. من الأئمة. Gelli immankonŋa. Hadisa be su lagare ŋa yemme be ga ra bugandi gelli immankon ŋa, mana hadisan tuwano ŋa, hadisan kitabi xorun ŋa, i da ken bangandi. لإرادة النصح. Li umma. لإرادة النصح. Nxa manini hadisa su lagarun ŋa sere be ga ra bangandi i ga ken konni, ummatonun nuxudun xulla xulla muriyan sababu da ke andi wara ke golle ɲaŋen ŋa. Ken ŋa i ra ɲi kitaben ko, hadisan konni ta i na danga i kundun ŋa. I nta tini ke da bugandi, ke da bugandi. Xa manin cigi ga na hadise su bugandi, wa tini ke da bugandi, ke da bugandi, ke da bugandi. Ummatonun nuxudun xullaxun sababu dangani ke andi ra di wa munda, i na ummato ɲa, i na nuxudun xullaxun ɲa ummato ke su da. Ummato ke hoho ga Bulughul Maramin xarana, i wa munda i na nuxudun xullaxun ɲa dangani, i ga na koni i na ti ke anda bugandi. An ga na le hadisa ke munduna, an na xusan taxa daga ken kitabe hay. Misali sasa, sere be ga na hadisa xaranken kamma, ma bugandanan koni. Sasa ndo la sa me ɲana, nda ga na kan kitabe xa hay. Amma kama ŋa na koni, a ga na ti ke kitab Abu Dawuda nda bugandi, karama an na wuru kata Abu Dawuda, a ga bawu be da an na daga mundu. An da ti Nasa'i an na wuru kata, an da ti Bayhaqi an na daga, an da ti Tabarani an na wuru daga na karama. An da ti Hakim an na wuru daga na kata karama. Amma ga na ken ɲa hadisen koni tanne, amma koni sere be ga ra bugandi, wallahi xo xar lemma an ga na tanna mundu an ga tampini. Amma ga na ti karsa nda bugandi tanna xo santa ga daga non pay, an na ɲa noxondino. Idan ummatonu nuxudun xullaxun sababu dangani, i bangandi hadisa be su lagaren ŋa sere be ga ra bugandi. Maganta hadisa bane, hadisa be ga kitabe lagaren ŋa, ku benu ga ra bugandi, a jonŋe na ku ɲa koni, ku do kitabe ke lagaren na ɲa lampinkon ŋa. A ti wa akhraja shaykhani, xirsun pilli bugandi a da sanadu liti ken palla da hadisa liti. Idan a da ɲa hadisa kitabe ke lagare, jonŋa den ŋa ɲa ti alhamdulillah ŋa, a lagaren na ɲa ti alhamdulillah. Ken ŋa Ala dan ni kannan xaxay, hadisa su anda bugandi, ku benu ga ra bugandi gelli immankon ŋa, a wa ken bugandini. فالمراد بالسبعة. Ken palle a hayrono istilahun noxonde. A ti muradu ŋa ti ɲeru ŋa, noqu be i ga na ti akhrajahu sab'a, i ga na ti ɲeru nda bugandi. أحمد. Ken ni Ahmadu ayi, والبخاري. A do Bukhari, ومسلم. A do Muslim, وأبو داود. A do Abu Dawud, والترمذي. A do Tirmidhi, والنسائي. A do Nasa'i, وابن ماجه. A do Ibn Majah. I ga na ti ɲeru nda bugandi noqu be, mana ni ku soro ku ɲeri ayi. Idan ke kitabe ha kene ke wajibi hetan kamman kan kawan na tu Imamu Ahmadu a ni koya. A sare minna, fati minna. Bukhari xa kundun ŋa, Muslimu kundun ŋa, Abu Dawudu kundun ŋa, Tirmidhi kundun ŋa, Nasa'i kundun ŋa, Ibn Majah a xa kundun ŋa. An na tu koni keya, a sare minna. A di bire ɲa kamma xa fati minna xa. Wallahi, xaso su di bane tu, an ga tunu. Xaso su di bane. Xaso su di. Ke xaso di, n ke na mundana Imamu Ahmadu a tu, a ni koy. A bange minna, a sare minna. Alhamdulillah. Xasu hillandindi ke ɲa moxo di, an ga lagarni su tunu. Nkanke ŋa bada Ahmadu da illa, Bukhari da illa, Muslimu da illa, Ahmadu nu ko anta tu, Bukhari nu ko anta tu, Muslimu nu ko anta tu. Nken kona Bukhari za. Bakahe. Idan hosire itu ha honne. Haranga makatini itu bur, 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 itu honne. I ni koye, i daga moxon ni kannan xaxa, i bira moxon ni kannan xaxa, i xara moxon ni konu, i xara lemon ni konu, a di kitabe ke dabari kam moxo xaxa kamma. Honne tukundu ke ŋa nde mana. Idan i ga na ti ɲeru nda a bugandi ke a hekene. O da ke xara ken kota xa dangani. Naam. I ga na ti tummon xaxa da hilla, i muradu ŋa ti tummon xaxa ya. Ken ni Ahmadu ga nta di, ken ni Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Idan Ahmadu banen ta di. I ga na ti karagon da hilla, ken ni Bukhari ga nta di, a do Muslim. Sasa ɲaana kannan xaxa yi Ahmad, a do Abu Dawud, a do Tirmidhi, a do Nasa'i, a do Ibn Majah. وقد أقول. A ti haxatuni xa i wa tini, الأربعة. Naxaton da hilla a do Ahmadu, haxatuni wa ke ɲa moxo xa ga konni. Haxatuni wa tini kam moxo, i wa tini, أخرجه الخمسة، ولا رواه الخمسة. Haxatuni wa konni kundi, i nda konni kube, Bukhari, Muslim bugadi, Ahmad, Nasa'i, Abu Dawud, Tirmidhi, a do mani, a do Ibn Majah. Nxa haxatuni wa tini naxaton xa da hilla a do Ahmad, i ga na ti naxaton da hilla Nasa'i, Abu Dawud, Tirmidhi, a do Ibn Majah. Naxaton ni koy, a do Ahmadu, haxatuni istilahu ɲa ni kuya. Xay su manan ni kannan xa xay soro ku karagani. Sahih, ku naxati be hakene ke, i wa tini ko da ashabu sunan. Nasa'i, Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah, i wa tini kuna xa ta dangani mani ashabu sunan. Idan, i tartibin xa sahantaxundi n ga da ko moxon be, to ano mpo gabe a daga na do ke, nanti Nasai, ken palle Abu Dawud, ken palle Tirmidhi, ken palle Ibn Majah. Amma Hafiz Ibn Hajar yere, a ken ti kan moxo, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah. Wa hakaza to ano ɲugo tara do ke ɲa moxo moxo. Walakin soxen ta di Ibn Majah hani lagarenŋa. Ma ay gonu n ga ra ko nanti Ibn Majah bane ga na duraxu ti hadisa be a mari nuqutana. A ra bane a di tanna maxa jawna hayde a sana dum pay. Idan i sunta hanta Ibn Majah hay. Sahih. I ga na ti al ummahatu sit. Hadisan kitabun caxanun tummi. Mana hadisan kitabun manun tummi. Ani kannan xaxay Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah. I wa tini ko da al ummahatu sit. Sahih. Idan i tartibun ŋa, ko to ano n ga da ko moxon be o de ken koni. وبالأربعة. وبالأربعة, i muradun ŋa ti naxaton ŋa, i ga na tu naxaton bane da hilla. من عدا الثلاثة الأولى. Ken ya sikko hana ke ga nta di. Sikko hana ni kanna ŋa Ahmad, Bukhari, Muslim ku ga nta di. Sasa toxo kannan xaxa ashabu sunan, kunni kannan xaxa ya Abu Dawud, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah. A ga na ti naxaton da hilla noqu be. وبالثلاثة. I muradun ŋa ti sikkon ŋa, i ga na ti sikkon da hilla. من عداهم. Ken ya hube sikko hana ke ga nta di. وعدا الأخير. A do lagare ke ga nta di. Idan sikko hana Ahmad, Bukhari, Muslim, lagaren ni kannan xaxa Ibn Majah. Sikkon ni kannan xaxa Abu Dawud, Tirmidhi, Nasai. وبالمتفق عليه. I muradun ŋa nanti maxa gemme ɲa kamma. البخاري ومسلم. Ken ni Bukhari, Muslim an xa sarti ɲaana yere. A na ɲi Bukhari da hadisa ke hilla sahaba bane be maxa, Muslim xa da hilla ken sahaba bane maxa, i na ti Bukhari, Muslim gema di. Xa ga na Bukhari da hilla baka sahaba tana maxa, Muslim da hilla baka sahaba tana maxa, i nta tini muttafaqun alayh. Mana ɲi su da hilla baka sahaba bane ɲa maxa, i maxa gemu xa hadisu kuma me so, i na ti muttafaqun alayh. Idan a istilahun ni ke, to ana gabe xa istilahun ni ke ya. Amma kebe ga ni Majd, Abul Barakat, a ken ga na ti muttafaqun alayhi, a mana ni kannan xaxay Ahmadu, a do mani, a do Bukhari, a do Muslim. Sahih, kebe sharhun toxo ŋa ni Naylul Awtar. Idan Muntaqa al-Akhbar, Majduddin Abul Barakat, a ken daga moxon ni ke yi. Amma Al-Asbahani xa, a ken xa ga na ti muttafaqun alayh, mana ke hadisa be hay kene ke sembe ŋa da ra ga ɲaana hadisa sahanten ŋa. So hadisan tuwano ŋa da sartunu benu mundu nanti hadisa na ɲa hadisa sahanten ŋa, ke hadisa xa ken sembe ŋa di. Idan Asbahani Hilyatul Awliya di menu di, a ga na ti muttafaqun alayh, an ga ɲi na haxatunu a nta Bukhari da, a nta Muslim da, a nta Musnadul Imam Ahmad di. Nxa mana ni kannan xa xa sembe ŋa di. Hadisan tuwano ŋa da sartunu benu mundi timma di. Idan yere a ken di istilahun ko, Bulughul Maram, an ga na mugu noqu me nanti muttafaqun alayh, a ni kannan xa xa Bukhari, Muslim maxa hotana mundari. وقد لا أذكر معهما. A ti, haxatuni ya, i nta konindini kahini i hilli ya, غيرهما. I hilli tana ŋa. Sahih. Walla ndali ŋa na nati وقد لا أذكر, haqiqa nta konindini معهما kahini i hilli ya, غيرهما i hilli tana ŋa. Kusuni daga moxo a ga na liŋanda. Haqiqa nta konindini kahini i hilli ya, i hilli tana ŋa. Idan haxatunu an ga ɲini kita hadisa ka wa kita hadisan kitabi gabe di. Nxi wa wasane na ti Bukhari, Muslim da hilla. Ama nan peti nan ta ni bana da an ga ɲini Abu Dawud da ni sa watana di. Nxa i wa gen pene tan nan ti Bukhari, Muslim da hilla. Sahih, idan kene ay istilahun ŋa. Ken palle a ti, وما عدا ذلك. Hube ga ni ken tana ŋa, mana kuɲeri tana ŋa ra kebe hilla, hube ga ni ken tana ŋa. وهو مبين. Ken ni bange hoy, insha Allah, i war ni ken cu bangandi. A ga dangi kuɲeri di, sere su ga na bugandi, istilahun ti maxa yere ŋa, i wa kaman toxo ɲa konni. Bayhaqi a ga ni nan toxo ɲa konni, Daraqutni wa toxon konni, Hakim a ga ni wa toxon konni, istilahun ti maxa ken di. Idan sasa kitabu gumen daga moxon pay. I ga na ti ɲerun da hilla, o da kun jaate. I ga na ti tummun da hilla, i da kun jaate. Sikkandi, i ga na ti karagon da hilla, i da kun jaate. Naxatandi, i ga na ti naxatandi, haxatuni watini naxaton da hilla, a do Ahmad. a do ko xana ke su ni baane. Karagandi, i ga na ti naxaton da hilla, o da ken xa koni. I ga na ti sikkon da hilla, i da ken xa koni. Ɲerundi i ga na ti muttafaqun alayhi, i da ken xa koni. Segundi, haxatuna ŋa ɲini hadisa ke, a wa kitaabi gabe di, nki waxen pene na ti Bukhari Muslim da hilla, i nta hotana konni ka hiniya. Xa ma nan peti nan ta ni baane ya di. An ga ɲina hotana nu di, xa i na ken peti hilli diya. Kabundin ni kebe hube ga hiti ke tana ŋa, i wa ken bangandina. A ga na ɲi hube ga nta ku killu segiri su, i wa kaman toxo ɲa konni. Maliku an da hilla Muwatta ndi walla ke an da hilla i wa bangandini. Idan an ga na ketu ke wande mana kitaabe ke noxondi, a ga na koni nuxu sangi jaatene tinne ŋa ken kota xara xara sabura ŋa, alhamdulillah. Wonnaga. وسميته. Ken palle Tasmiyat Ibn Hajar lil kitab. Ibn Hajar toxoranden ŋa kitaaben dangani. Sahih, a hay kitaaben toxorana. A ti wa sammaytuhu, n da kitaabe ke n da toxon xiri. بلوغ المرام. Bulughun ni kannan xaxaya. Sahih. Mana al-wusulu kiɲe. Bulugh mana al-wusulu kiɲe. Manni ga tini balaga ndangani, ke tuwaxu be hakene ke ga tini balaga. Na sabu ɲa mane, kebe ga ngi jimmendi walla kebe ga mpakrallandi, Alla wa ken konni nan pesay. Walla Alla wa sahana nan pesay. Sere be ga na ra ga nta ken ŋa sasa. Misale de sere be ga na nta na wutu, a nta Arabun xanne tu. A sigi sigi digira ɲugura, a giti men pakka ɲa diga me, me a ra nta ko na do mumunten cubane. Ay ma fi nta na wutu walla ken ŋa i nta Arabun xanne muku. A butten pakka diga me, me a ra nta sena na wusa nta xa kuru. Idan balagan ni kannan xaxay, kebe ga an kiɲandini an xerexere xonŋa. Watin ke adamani albalaga. Sahih. Idan yere daga moxonu hilli. An na ti kam moxo Bulughul Marami, walla ken ŋa an na ti Bulugha. An ga na ti Bulugha, an ga tini wa sammaytuhu, n da toxon xiri. Ken palle an na ti hada, kebe hay kene ke ya Bulughu. Sahih. Amma an ga na ti wa sammaytuhu, n da toxora Bulugha, an ta ga tini Bulugh. Idan an ga na ti Bulugh wa su, an na tu hada ken takdiru ɲe, ken wajibi ɲa an kamma, takdiru mahdhuf. A ga lenda a ɲa kanna ŋa. Bulugh. Idan wa sammaytuhu, n da toxon xiri. Hada, kebe ha kene ke ya Bulughul Marami, muru honu ŋa kun kiɲe. Amma an ga na ti n da, wa sammaytuhu, n da toxon xiri Bulughal Marami, muru honun kiɲe. Sasa an ta ga hatajina nan ti hada. An ga ta Bulughal Marami. Sahih, amma an ga na ti Bulughu, manna hada kertino, ken ŋa an ta telŋona maxa. Idan wa sammaytuhu, n da toxon xiri Bulughal Marami, muru honun kiɲe ŋa. Marami ni kannan xaxayi, al-matlub muru ho, walla al-mutalib muru ho. Idan i wa tini ramahu yarumu, mana wa murunu. Yere a ti kam moxo i da toxon xiri Bulughul Maram, muru honun kiɲe. Sahih, n xa kam muru ho kiɲe ŋa. من أدلة الأحكام. Gelli kiitun dalilun ŋa. Sere be ga kiitun dalilun ɲa mundunu, an ga na kiɲe ke kitaabe, an ga muru honki, an kiɲe an muru hon, an ga kita. Amma an ga na ri hotana mundadi kiitun dalilun ŋa, an ta ken kita de, ken tani. Warna mati wa sammaytu Bulughal Maram. N da toxon xiri muru honun kiɲe. Ken ɲa ga ɲi n ke telefo ke ga na bono, n ga ri na muru, parce que n telefo ke ga dabar no xombe. Parce que n xa muru honni ken ɲa yi. Ma ke a he. N dor ke ga na boxe, n ga ri na alihi moxo mundadi. Parce que ay ma an ti muru honun kiɲe. N xa da bangandi ti muru hon cu hede. Kiitul dalilu, kun ɲa muri na noxon dangi kitta. A ga dangi kiitun dalilu, n da an ga na ri hotana mundadi an ta kitta. An ga na ri pharmacie xibaare ya mundadi an ta kitta. An ga na ri sogen xibaare ɲa murandi an ta kitta. Nanti an gere ndo hoy ɲaxambini kam moxo an ta ken kitta noxondi. Mantoro ndabarni kam moxo an ta ken kitta noxondi. Warna ti min adillatil ahkam, gelli kiitun dalilunun ŋa. Adilla jamu dalil, al ahkam jamu hukm. Idan kiitun dalilun ŋa. Idan i da kitaabe ke toxon xiri maniya, Bulughal Marami, muru honun kiɲe ŋa, ma ke ayati, Min adillatil ahkami, gelli kitun dalilun ŋa. Kitabe ke toxon ni ke. Idan yere an ga sere gabe ŋalli ti Bulughul Maryam. Idan Maryam ke xoni hetay de. An xawa o Soninkara o ga duraxunu ke toxoy ke ta. Ke toxo dallo tarundi. Ma ke a he. Bulughul Maryam, Bulughul Maryam. An haxatuna an ɲimme ga na daga wutu Allah samina. I ga da katina illa na ɲa Maryamu yi moxon be. Idan Maryamu kiɲe heti ke heti kitabe ke ya. Kan Maryamu ne an ke ga na ti Bulughal Maryam wala Bulughul Maryam. A nda kitaben toxon xiri Maryamu kiɲe ŋa. Ke kitabe nan kiɲa kan Maryamu toxo, billahi alaykum. Kan Maryamu toxo na da gan kiɲe. A na wure ɲillana. A ɲa Bulughul Marami, muru honun kiɲe. Kitabe ke toxon ni ke ay. Sahe, a xoy Nailul Awtari, hajunun xaxa kun kite. Sahe, watar ni kan nan xaxa haju. Falamma qada Zaidun minha watara. Idan awtar jamu watar. Ke a hay kene. Sahe, Asamaru Jani risala ke be haxa maxa. I trentinte. Ma ke a he, Asamaru Jani, ken saro haxa o gabe maxa, i trentinte. I hay daga na kundwa. Amma Bulughul Maryam ke, ken nan xawa duraxunu a kita. Kitaben to maxa ke be toxon ŋa ni Bulughul Maryam. Bulughal Marami, muru honun kiɲe, min adillatil ahkami, gelli kitun dalilen ŋa. Ken pallon daga. Wallaha as'al. Allah i wa ɲagana, maxa ti wallahu de, wallahani. Sahe, warna ani kan nan xaxa, as'alullaha, ŋa Allah ɲagana. Wallaha Allah ya as'alu, ŋa Allah ɲaga. Alla yaj'ala ma alimna. Alla yaj'ala ma, amma xa honya ho ke be. Alimna. O ga da ken tu. Alayna. O kamma. Wabalan. Likki xote. Wabalu ni kan nan ŋa asqal ho xote xote xote. Idan Hafiz bin Hajar hay ga da Allah ɲaga, a ti wa Allah ɲaga na ho ke be o ga da ken tu, amma xa ken ɲo kamma likki xote ya. Warni yera ga ti kan likki xote, mana junubu likki xote. Tuwaxun ni hillo an dangan. An da tu ti Allah yi, an da golli ti Allah ya, a wa mijente ti tayen xotondini. Amma golli, a ɲan kamma balawun ŋa, a wa mijente ti nogen xaxa xotondini. Idan wabalu ni kan nan ŋa siqal xote. Tuwaxun ni hillo an ga daga xarlan ŋa. Imma mijente ti tayen na xoto, imma te ti nogen na xoto ti tuwaxu ke ya. Yere Hafiz bin Hajara hay ga ti wa Allah ɲagana. Amma xa honya ho ke be o ga da ken tu tuwaxu ya, amma xa ken ɲa ho xote ya o mijente ti nogen. Sahe, warni tuwaxun ni hillo ay. Hujjatun laka wa alayka, huja an dangani walla ken ga han kamma. Yera hay ga da Allah ɲaga o tuwaxun na maxa ɲa huja o kamma. Sahe, warna ri hadisan di nanti qiyaman kota igo, a nuxudu honu ŋa bakka i wa, nuxudu honu ku a hanana. Sahe, nuxudu honu ku a hanana koy mani, koy haren ŋa a ga yorindini mani ya, incindi gide ŋa moxon be. Sahe, idan a ga nuxudu honu ŋa bakka ken ɲa moxo di. Imbe dun konu ŋa tini, an ken xa, an ken ɲa ɲi tuwana ŋa, ɲa ɲi xirindana ŋa, ɲa ɲo ɲa manti i sire ŋa. An ŋo hatana bakka Ibrahim maxa, mani nda ke xa kiɲan ken ŋa. O ku maxa xa kun koni ano ku kane. Duna do maxa xa dina ŋo kane, o maxa xa arjanna xa daga o kane. A na te tonŋu ɲani, ɲa ɲi tuwana ke, ɲa ɲi xirindana ke, ɲa ɲa xa hatana bakka Ibrahim maxa, ŋa xa ɲa manti i sire ŋa. Xa n jikku bure ŋa ɲi tini xa da hoho ɲa ɲimme ma ɲana. N jikku bure ŋa ɲi tini xa da hoho toxono ɲimme ɲi ken tu ɲana. Ke yani. Idan tuwaxu nan moxon ta yani. Imma a na ɲa an miji xo tayinde, a na ɲa arjanna kinan ŋa, imma a na ɲa likki an miji nogen di, wal iyadu billah, a na jahannaba kinan ŋa. Ken ɲani yere, a xoy Hafiz bin Hajar rahimahullah. Yani, na seren ŋa nan jikkundi, a ke tuwaxu xoore su kinna ŋa, na ke kiitu xoore su kinna ŋa. Awa duwa nan da duwa ŋa ke noxon da a tini an killun kiɲandu de, an moxontu de. Ke kitaabe be an ga xarana, ke kitaabe be an ga durusini. Maxa ɲa duna danŋa de, maxa ɲa toxoda de, a ɲa xalase ŋa de. An ga ma ɲa ke ŋa, an ga ke duwa be ɲaana, an ga ro na noxondi. Idan, o su ko manten na ikhlas ɲo tugi to na kitaabe ke xaranŋundi. Xaranŋundana, terinkanana, xaranŋana, be su na ikhlas ɲo to na xara ti Allah. O na xara ti xalase ŋa, Kuda na ɲa likki xoto miji tayendi. Amma a ɲa likki xoto miji nogendi. Sahih. وأن يرزقنا العمل. Yere be hakene key, ay gonu ŋa a konni nanti ihdina sirata almustaqima ke be ga no ŋa, a warno ke noxondi yere. Na sabu ɲamaniya, faxunni hillo ay. Bane na ga ken ɲani tonŋon. An na tuwaxun kita, xa na harati tuwaxu ke da an ta golli. An ɲa Yahudiyan ŋa, an do Yahudiyanu sini juku bane. Walla ken ŋa an na duɲa ho tuwanan ŋa xa ga de, an na ken parandanga an tuyi ho ke di nan daga kane buru, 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 buru. Lagaru manga golli sangintaxun kamma, an ɲa Nasara ŋa. Warnu kumpa Alla batta mani kamma, sankuntaxu ɲa kamma. Idan an na kontantu yi ho ke di, an na bara gollini, an ɲa xawance Yahudiyanu ŋa. I mangara honne ke be to, an na dangi kenni na ken parandangi mangaro jahilaxundi, an ɲa xawance yi gelli Nasaranu ŋa. Idan sere be an ga ra honne ke be to, an ga kempeti ke ŋa na ngolla kamma ma kalle ngarna ŋa, ke kama ɲalli yemmu ŋa, yemmu ku be Alla ga sedi nanti da nemande ɲi kamma. Ke kama ɲani yemme ŋa, o ga ke be murunu, sora xoren du Qur'ana di, muqaddima xoren palle, sigi dingira xoren ŋa, ɲagandu o xore, ke ŋa ni ihdina sirata almustaqima, n kama o kanda killi telengonten kamma. Killi telengonten ni kannan xaxa n kama, yere n pay ke tuwaxu be kitta. Na maxa ɲa Yahudiyanu ŋa nga balla golli. Na maxa ɲa Nasaranu ŋa nga dangini nan daga golli ti sankintaxu ŋa. N kama nema yemmu ku xallen nan toxo ken kamma, n ga na haqqe be xara n na ken golli, n ga na haqqe be xara n na ken golli. Sahih, on daga. وأن يرزقنا العمل. وأن يرزقنا, ŋa Alla ɲaagana no warjaxa, warjaxa ni kandan xaxa mana nanku. Ŋa Alla ɲaagana no warjaxa, العمل. Golle ŋa, بما يرضيه. Ti ho ŋa ho ke be ga Alla dungandini, tennaxu ŋa Alla dangani, a ŋuruginta. Idan ŋa Alla ɲaagana, a no warjaxa golle ŋa. Warni sere me gu xora xora sikka ŋa golli sire ndabarni wa. Makahe. Ho daga katta toana ɲuga ti wurondi, i moxon cu surondini nanti wawur dungilli wa nafilenen, xayranta gilla, kan junubunun daga dallanga. An gilli kan moxo. An ga junubenu be ɲana kiyendi, ku ɲanda ga dallanga wurondi, an ke lanta wur dungilli. Maxa hara ɲimme tampindi. Idan warjaxa xore ana Alla ga da sere be maxa gema, an ga daga na xarlanu ŋa, an ga mbatu ɲana, wallahi warjaxa xore ana Alla ga da kina ŋa, anta tude. Milliard ŋa ho maxa anta sallini miside di. Milliard ŋa ho maxa hajunta xarle. Milliard ŋa ho maxa hajunta tawhidi. Milliard ŋa ho maxa hajunta sunnayi. Ala ga simandi kuyi xore an kina kama ŋa wa. Wallahi ku jasante a maxa. Amma haranga ne wuyina de, hari manan kunŋe ŋa na ɲemeya. Aqida sahiha ŋa maxa. An ga Alla mbatu ɲana, wallahi warjaxa xore ani keya. Ken ɲa ni yere Hafiz ibn Hajar rahimahullah. A ma ti i wa Alla ɲaagana, a no manan kunŋe ŋa bondi ke kitabe xaranŋunde ŋa. A ma ti wa Alla ɲaagana, a no o katondi ke kitabe xaranŋe ŋa. O na kanu mara ke kitabe xaranŋe, a ti وأن يرزقنا العمل. A no warjaxa golle ŋa, بما يرضيه, ti ho ŋa ho ke be ga dungandini. Awa koy Hafiz ibn Hajar, a hay kene xarlen mando xaramoxon xa se hallen maxuna. Xaramoxo be an ken be ga ke kitabe xaranŋundini, maxa na bure mundu ti ke kitabe xaranŋunde ŋa, xaranŋundi ti Allah. Amma na ɲa na buri mundu hon bane ay, maxa ken dabari. An xarle maxa be ga xarna, maxa tanga xarna, an xa ga manan kunŋa mundunu tay de. Ke kitabe xara, an na Allah na ŋarjaxa golle ŋa, golle ke be ga Allah dungandini. Awa koy Hafiz ibn Hajar hagara kanda ke kitabe xaranŋunden noxondi, ho ko ho ɲa ke be ga Allah dungandini. An ken be ga ni xaranŋundana maxa soro lungun pay. An ken be ga ni xarlemma maxa sere lungun pay. Idan ke kitabe noxondi Allah lungun bane ke be ga Allah dungandini. Xaramoxo xarlemma be sun xawana ke ɲa munda xaranŋunden noxondi. Kitu benu ga noxondi ga ke a gemme de gume ŋa nta gemme almami ŋa ken ta di ke be ga Allah dungandini. Maxa ri kite nan dangay. Nanti an ga na ke kono maxa yere ke ra nta gollini maxa ke ɲa. A no warjaxa golle ŋa, golle be ga ke ŋa Allah dungandini sennaxu ŋa daga ne ga an kallanka. Wallahi, haqati ke dango on kan pere. صلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد.